Хамнас, пенсия, суол-иис тутуута бу сүрүн нэһилиэнньэни долгутар боппуруостар Таатта улууһугар буолбут көрсүһүүгэ турдулар. Бэҕэһээ Үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Алексей Дьячковскай, Ил Түмэн депутаттара Иван Андросов, Дмитрий Саввин улуус үс нэһилиэгэр үлэлээтилэр. Рабочай сырыы сүрүн түгэннэрин Ольга Тарабукина сырдатар. Оробуочай бөлөх сырыытын Октябрьскай нэһилиэктэн саҕалаата. Ол кэннэ Боробул олохтоохторун санааларын истэн ирэ-хоро кэпсэтэн баран киэһэ биэс чаастан Ытык Күөл дьонун-сэргэтин кытта көрүстэ. Холобура, ханнык баҕарар хайысхаҕа боппуруос баар буоллаҕына, мин даҕаны эбэтэр мин бэйэм кыайан эппиэттээбэтэхпинэ исписэлиистэрбит эппиэттиэхтэрэ. Атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтиигэ саала толору да буолбатар анаан-минээн ыйытыыларын бэлэмнээн кэлбит дьон үгүс буолан биэрдэ. Хамнас арассаһыта наһаа хайа уһугаска баппат диэн. Ыйытыылар сүрүннээн хамнас, пенсия үрдээһинигэр, суол-иис оҥоруутугар киирдилэр. Нэһилиэктэргэ аччыгыр үлэлэр буолбаҕа турар. Ол гынан баран тустаах управлениетыгар туора аччыгыр истибитим ол гынан баран оҥоһуллар оҥоһуллар дуу суох диэн прямой вопрос. Онуоха улууспут баһылыга Михаил Соров Уус Таатта суола оҥоһулларыгар 24 мөлүйүөн суумма көрүллүбүтүн бар дьоҥҥо иһитиннэрдэ. Онтон Таатта автодор үлэһиттэрэ күн-дьыл туран биэрдэҕинэ итиэннэ Харбалаах суолуттан бүттүлэр да Уус Тааттаҕа барыахтаахтарын бэлиэтээтилэр. Харбалаах суолу бүттэхтэринэ Уус Тааттаҕа барыахтара диэн. Алексей Дьячковскай, Дмитрий Саввин итиэннэ Иван Андросов хас биирдии ыйытыыга чопчу хоруйдарын биэрэннэр нэһилиэнньэ астынна. Депутаттар даҕаны, депутаттарбыт уонна бу бэйэбит ыччаппыт министр сириннээх сылдьаллара быһыйда үөрүүлээх. Дьону норуоту кытары тугу сылдьан үлэлэһэр буоллахха дьэ астык. Бу курдук Тааттаҕа көрсүһүү санаа хоту иһирэхтик, аһаҕастык ааста. Оттон оробуочай бөлөх бүгүн Алдан нэһилиэгэр айаннаата. Ольга Тарабукина, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ.